Bueno, acá nos encontramos con el problema, como le habíamos mostrado anteriormente, el ruido que hacía el motor. Desarmamos lo que es la tapa de válvula y aquí le vamos a mostrar por qué se ocasionaba ese ruido. No sé si llegan a ver ahí, aprecian cómo se mueve el rulemán que se rompió. Bueno, aquí lo que tenemos que hacer es reemplazar este rulemán y volver a armar lo que es la tapa de válvulas, controlar que la distribución, todo lo demás quede bien y eso sería la solución al problema.